George Hibbott, dyn o arian. Oedd George Hibbott wedi cael ei eni yn y Drenewydd 1885. Roedd George Hibbott wedi chwarae ym mand arian y Drenewydd. Cyn y rhyfel, roedd George Hibbott yn bencampwr yn rhedeg. Roedd George Hibbott yn chwarae pêl-droed i White Stars y Drenewydd. Roedd ei tad a blodau'r iau wedi mynd i'r rhyfel ar yr un amser. Fe wnaeth o Wasanaeth Suvla fel rhan o'r amgylch Galipili. Roedd George Hibbott yn aelod o'r Gartref Brenhinol y Ffiwsilwyr. Yn hyd ar aelodau arall o'r band arian, roedd yn stretio berry. Roedd o wedi cael ei cyflwyno efo medal Distinguished Conduct yn 1907. Roedd wedi croesi y rhyfel ac wedi marw yn 1952 yn 67 blwydd oed. Yn anffodus, bu farw Gydag Norton yn Palestina ac ni ddaeth yn ôl i'w thad Clement. Cafodd y ffilm hon ei gwneud gan blant ysgol Ddiweddarach y cwrdd am Flying Ace Air Commodore Ernest William Norton, DSC, a Sergeant George Hibbott.